X, me ha dicho el mensajero que aquí había dejado algo para abrir. Creo que es esta caja de aquí. Ay, no sé si viste su anterior vídeo, pero es el mismo embalaje. Ay, Dios mío. Vamos a abrírselo y vamos a estropeárselo. Que en el anterior no me dejó estropeárselo porque llegó antes que yo. Pero no pasa nada. En este sí que cae. Vamos a abrirlo. ¡Ay! Ya sé lo que es. Con estas bolas, con estas piezas y todo, es un autómata. Ay, me voy a llevar estas instrucciones y voy a ser buena persona y le voy a dejar las otras, aunque las otras no te dan la explicación. Vamos a romperlo un poco. Así que se fastidie, que por todo lo que me has hecho pasar, ahí te lo quedó claro. ¡Chao! Ay, X, por fin llegué. Ay, qué frío. Ay, hace mucho frío, X. Entre las gafas de sol y todo, madre mía, venía toda cargada, mía. Con el casco para que no me caiga nada en la cabeza, con la llave inglesa porque vengo de atornillar algo. También vengo con el martillo porque tuve que destruir algo. Pero también tengo con las gafas porque hace mucho sol. Mira todo el sol que hace. Bueno, me han dicho que había llegado una caja sorpresa. Me voy a sentar y vamos a verlo juntos. Qué calor hace aquí la nave. Ay. Pero me faltan instrucciones. A lo mejor me ha venido mal. Ay, pero ¿por qué está todo desordenado? Está todo súper mega desordenado. Mirad, X, está todo súper mega desordenado. Y las instrucciones estaban todas torcidas. No entiendo nada. Voy a mi habitación a cambiarme y a ponerme una ropa más fresca y ya vengo ahora. X, he venido de mi cuarto o habitación, como le queráis llamar. Y ya me he puesto ropa más fresquita porque aquí hace mucha calor. En esta nave tan preciosa como la que tengo detrás. Vale, vamos a abrir esto. A ver. Vale. Tengo aquí las instrucciones. Dios mío, el que me lo haya abierto o el que me lo haya roto o la que me lo haya abierto y la que me lo haya roto se va a enterar. ¿Por qué esto me lo haya roto? ¿Me lo han roto? Joder, macho. Te vas a enterar, ¿eh? Os vais a enterar el que me lo hiciera. Y vamos a hacer una cosa. Como aquí hay muchas piezas y yo no me voy a aclarar, vamos a hacer las cosas por trocitos. ¿Vale? Por partes. Vamos a mirar en las instrucciones. Vamos a quitar esta caja de aquí. Y luego si nos hace falta algo de esta caja, pues miramos. Vale, vamos a mirar esto. Vale. Vale, sí, este es el primer paso, ¿vale? Y lo vamos a hacer hasta aquí. Hasta el paso 5, ¿vale? Step 5. Bien. Paso 5, step 5, lo que queráis llamarle. Bien. Se ha caído. Vale. Sí, son estas piezas. Bien, a ver. ¡Vamos a ello! Vale, Tequis. Estoy empezando a abrir las cosas. Porque aquí te vienen más papeles. Y más papeles. No lo necesito. Te vienen varias chiquititas. ¡Ay, qué monas! Vale. Pegatinas y más pegatinas y pegatinas y pegatinas. ¿Cómo no? Todo se soluciona con pegatinas. Vamos a ver. Vale. A ver, aquí dice que coger estas dos piezas. Las demás no me hacen falta. Esto tampoco. ¿Vale? En teoría hay que coger estas dos piezas y ponerlas así. ¿Vale? Una más grande que la otra. Y la pequeña va así y la grande va así.
Dice que esto va así. Ay, que se me cae. No pasó nada. Vale, así, ¿vale? Bien, así. Y dice ahora que con estas pegatinitas de aquí hay que coger 8. Aquí van 6, 7, 8. Cogemos aquí. 6. Aquí 1. Y hay que ponerlas justo debajo de las líneas, ¿vale? Y no las liéis, ¿eh? Porque sois capaces. Que sepáis. Venga, vamos a pegarlo. 4, o sea, 3, 4. Y así es como nos quedaría la primera. Vale. Esta ranura que te viene así para arriba tiene que ir para el lado derecho. Y la ranura que te viene para abajo para el lado derecho. ¿Vale? Así. Sí, así. Y esto va así. Sí, correcto. Y así es para que esté más seguro. ¿Vale? Y esto ahora hacemos igual. No, este. Que ya me lío. Tantas piezas. ¿Vale? Así. Que queda esto para abajo. Vale. Así nos quedaría. Parece una cuna, ¿verdad? Vale. El que no sepa lo que es una cuna es para meterlo a los bebés, ¿vale? Vale, esto es... ¡Ay, qué grima! Vale. Tiene que quedar una cosa así. Estas ranuras que te vienen así para arriba, para afuera, ¿vale? Esto dice que ahora el cartón hay que meterlo por aquí, por dentro. Bien, así, como si fuera una mesita. Pues eso, ¿vale? Esto así también por fuera. ¡Uy! Se me ha ido esto. Esto así. Ahí. A ver si esto lo voy a meter también. ¿Vale? Esto vamos así por abajo y esto también. Ahí por abajo. Y ya tendríamos la estructura hecha. Mirad qué guay. Tequis, antes no os dije nada, pero ¿sabéis para qué estamos construyendo esto? Para solucionar el motor de la nave, porque se me ha estropeado. Por eso venía de fuera de la nave, para poder montarlo todo. Y aquí tengo la nave que estamos parados en un asteroide, ahí con todas las rocas, porque no nos podemos mover. Bueno. ¿Y estas urgentes para la astronauta Gabriela? Bueno, pues nada, me han venido las partes para ponerlas por aquí. A ver. Vamos a quitar esto. Vamos a quitar esto un gomito. Vale, bien, perfecto. Vale, os voy a enseñar cómo ponerlo, ¿vale? Tenéis que... ¿Veis que aquí os pone un trozo de cartón que sobra? Vale, pues ese trozo de cartón para arriba, no para abajo, para arriba. ¿Vale? Y estos dos, vale, bien. La parte más alta, o sea, donde está el cartón, para la derecha. Donde no hay cartón, para la izquierda, ¿vale? Y así lo metemos así. Hasta tope, ¿eh? Porque luego esta tapa va a venir aquí y va a hacer así. Y lo va a enganchar, ¿vale? Y así vamos con todos. Esto iría a cámara rápida. Se me ha ido. X, después de 1000 años más tarde, lo he intentado.
no se cae por ninguna parte. No vamos a intentarlo más porque, madre mía, ya visteis lo que sucedió. Vale, vamos con el siguiente paso. Vale, Tequis, vamos ahora a montar la parte del motor. Esta de aquí. Como estáis observando, ¿vale? Y 6 rueditas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, si sabéis contar. Y que ruede, ¿vale? Bien. Bueno, y que... es que, no sé, me da satisfacción. Vale, ahora, con este palitroque de aquí, que tienen con rajillas de aquí. Uy, se ha caído la estructura. Vale, es como la manivela que no va a motor, ¿vale? Va que tú le des con el brazo y que tú te canses. Todo tiene lógica. Y unas gomitas, ¿vale? Negras. Que no sé cuánto esté bien. ¿Vale? Entonces, muy importante. ¿Por dónde vamos a meter el palitroque? Pues por aquí, por donde está la zona del cartón, ¿vale? Lo metemos y vas a decir, pero primero no tienes que introducir esto. Lo tengo que introducir aquí dentro, una vez que esté aquí dentro, ¿vale? Y lo voy a introducir así con vosotros. Vamos a abrir esto. Vamos a quitar ahí goma. Upa. Que se me van a caer las gomas. Bueno, y luego ya iré quitando. Vale, ay, que se me caen todas las gomas. Vale. Bien. Cogemos una gomita negra y la metemos hasta la última rayita que hay, ¿vale? A ver si lo podéis observar. Es que es difícil. ¿Vale? Desde aquí. ¿Vale? Y hacéis así. Ah, vale, ya está, ya lo metí, vale. Vale, ya estaría. Perfecto. Coges esta rueda y la primera va para arriba. Vale, Tequis, así más o menos, ¿vale? Es como nos quedaría. No, a ver, es broma, ¿vale? Tenemos que seguir. Este paso es el más complicado, ¿vale? Ahora va otra goma. Aquí se deja un espacio. Aquí va otra goma. La goma siempre tiene que ir en la ranura. No me vayas a poner la goma pegada de la otra goma. Uy, vale, aquí ya entra. Cogemos esta y para abajo. No, mal. No, a ver, no vais. Así. O así, así. Eso está abajo, así, vale. Y ahora va otra goma. Y aquí pegado, ¿vale? Y así continuamente con todas las 6. Me quedan 4 y os las voy a poner a cámara rápida. Vale, Tequis, ya lo tengo montado después de 1000 años más tarde. Nos falta fijar ahí unas pocas y creo que nos vienen de repuesto por si se nos puede romper, aunque están muy duras. Creedme, se pueden romper. A mí no se me ha roto ninguna por suerte, pero bueno. Vale, Tequis, ahora vamos a poner ahí unos ejes para que esto no se mueva y no se quite y no sé qué, no sé cuánto. ¿Vale? Entonces vamos a coger las pegatinas, estas naranjas que teníamos de antes para poner los topes aquí. Las cogemos y cogemos las largas, no los cuadrados, las larguitas, upa. Las larguitas y veis que aquí nos queda una raya y otra raya. ¿Así? Vale. Pues ponemos una por abajo. Un segundo. ¿Vale? Ponemos una por abajo y otra por arriba. Uno por aquí. Y otro por aquí arriba.
Esperar, ¿eh? Vale. Perfecto. Vale, ya tenemos una parte y ahora vamos con la otra. Vale, lo juntamos así y ahora lo pasamos por aquí. ¿Y no ves que aún nos queda ahí otro? Pues cogemos otra. Epa, una por arriba y otra por abajo. Y así nos quedaría. Vale, Tequis, ahora vamos a coger las maderitas estas de mayor a menor y las inclinaciones van hacia la left, izquierda. ¿Vale? Y luego estas maderitas, pero esto lo vamos a dejar hasta el final. Esto, cogemos estas pegatinitas que son transparentes, te vienen, creo que 7. Si te vienen 7, por si acaso uno se te estropea. Bien, ahora, entonces, primero de nada, vamos a poner las pegatinas en la parte plana de las maderas. Eso va a hacer que cuando se tiren para aquí, esto no le pase nada, que no tenga rozamiento, ¿vale? Y por último, siguiendo. Y así es como nos quedaría. Vale, Tequis, ahora vamos a por el último paso, que lo estoy deseando. Vamos a coger esta piecita que va enganchada aquí y le vamos a poner unos topes. Pesa la máquina, ¿eh? Vamos a coger 2 cuadraditos naranjas y se los vamos a pegar aquí, detrás de donde está abierto. Se lo pegamos y se lo pegamos. ¡Listo! Lo cogemos y esto lo ponemos así. Para abajo. Un segundo. Las pegatinas para abajo, que no os pase como a mí. Y así es como nos quedaría. ¿Para qué creéis que esto serviría? ¿Para qué? Porque a mí no se me ocurre nada. Bueno, vamos a mirar qué nos queda en esta. ¡Ay! Suena algo. Las canicas o bolas, o como le queréis llamar. ¡Opa! ¡Mirad! Ahora, ¿para qué creéis que servirá? ¡Para hacer la magia que surja! Ponemos las bolas en el primer escalón, en el cuarto escalón y en la madera que casi suba. Y ahí vamos a ello. ¡Mirad! ¡Hala! Vale, Tequis, una vez
queridísima. Si os ha gustado este vídeo, darle muchos likes, compartir con todos